po różne drągi, jak te dzieci śmiecą. Zawsze po długiej przerwie to samo. Śmieci, ogryzki i puste butelki po napojach. A dzisiaj rano cały korytarz był czyściutki. I cała robota od nowa. Oma, i my to wszystko musimy znowu posprzątać. I tak codziennie. Taki nauczyciel to ma dobrze. Weźmie cień pod pachę i pójdzie na lekcję. Tam odpocznie po dyżurze, pozgada trochę i po robocie. Takiego to oni nie mają. Nie każdy się nadaje, żeby pracować w tym zawodzie. Dziecko drogie, ja tu tyle lat pracuję, że sama bym mogła prowadzić każdą lekcję. Każdą. No taki polski, na ten przykład. Przecież po polsku od dziecka gadam. Nawet dużo. To gadałabym tak samo, tylko z pieniądze. A matematyka, tam trzeba mieć liczyć. Jak się całe życie liczy, żeby do pierwszego starczyło, to żadna matematyka człowiekowi nie strasza. A religia? Religia to najprościej. Cały październik od nas zaczynają różanie, w grudniu laty, a w maju nabożeństwo mają. A w styczniu? W styczniu modlitwa za zdrowie dyrekcji. No rzeczywiście, to nie trudno. A pieniądze z tego niezłe, nie? Widziałam te auta, zaparkowane w szkołą. Auta są uczniowskie. Nauczyciele stoją na dyżurce. Widzicie różne? No, rowery, wikryczy i jubilat składak. O matko, to kiedy się wiecie bilakom? Już 20 minut po końcu, a ty gdzie? Ja wyskoczyłam do piętalni, po kwiaty, tu na tych pani, nauczyciela. To nie można było w tej chwili pomyśleć, choćby na przerwie wyskoczyć? Na przerwie to myśmy dopiero karty zbierali. I było pięknie. Bo wszystko poszło na długi i inne tam. Ale trudno. I gdzie te kwiaty? Dobra, lecę. Tak sobie myślę, że ten glaucz nauczyciela takie podobne do naszego. My pilnujemy porządku w szkole, a oni uczą porządnego życia. My musimy mieć zdrowy kręgosłup, a oni muszą mieć kręgosłup moralny. Dużo tych różnych, mądrych zasad. Chociaż tak trudno dzisiaj na przekór romantycznych dbać. Ale czasem to by nam chciało nauczycielom coś miłego powiedzieć, tylko jakoś umplać. No tak, chyba nie było ani głupio, ani banalnie. Jak nie wiadomo co powiedzieć mądrego, zawsze można skorzystać z mądrości innych. Znam pewne piękne życzenia. Nauczycielu, otwierasz przed nami drzwi, kiedy mówisz nam o tych dobrych, mądrych i inteligentnych. O filozofach, wynalazcach, marzycielach, o ludziach, którzy zmieniają oblicze świata. Zawsze mówisz nam, że także oni kiedyś byli dziećmi i musieli się wszystkiego uczyć. To daje nam siłę do próbowania. Naszym drogim nauczycielom życzymy zadowolenia z własnej pracy, uznania i należnego im szacunku, wdzięczności uczniów oraz mimo kolejnych zakładów świata. Więcej optymizmu. Wszystkiego!